Puila no ma'am no ang swngnai, nini sinimung kisa rigra di. Ani sinimung khai ang TWF ni bwrwi hima bodol ni member. Hwnkhe tini tamni bagwi oro rally khlai laima kwlaikha? Watwi no watwi hinya, satung no satung hinya khlai. Chwng watwi satung hiyawi iko chini oro borok chini bubagrani audios rok twiwi chwng bwswk hakchal ni simi rally khlai laikha chini oko Sir Biswaketu songni gari Debbarma, Biswaketu Debbarma ni gari rok bo khokjakmani bagwi, Bidyut Debbarma ni gari rok bo khokjakmani nugwi chwng belai khai khaduma kha, belai no kha khamani. Borok chwngno BJP ni, BJP hapang ni borok rok satok pitok khaimano chwng sojjo khlai manliya. Aboni bagwi chwng joto chwng takhuk bukhuk masa twiwi chwng jotono rally ma khlai laikha chini. Belai khai kha khamani paiya. Hambai. Mung, madam nini sinimung tei mung rwdi. Ani mung khai Mamata Debbarma, Mukta Chandra Parani. Ma'am, nini bo sinimung tei mung sai khna rwdi. Ang ani kami hwnkhe Mukta Chandra Para, ani bumung Bibarani Debbarma, ang hwnkhe Kolompur block ni member. Mane miya chini wngkha Biswaketu Debbarma sir ni gari bokhokjakma bai tei sir Bidyut Debbarma ni chini gari bokhokjakma bai chwng belai kheno kha dujak. Mane chwng tini satung no satung hiniya, watwi no watwi hiniya. Chwng mane 12ta no hoite chwng tabuk 3ta baji tongo, o somoio chwng rally khe phaijak. Chwng BJP hapang borok rok je chwngno je mane mwtwi khai duskuti khai tongmani. Chwng abono manina hamya je sir Biswaketu Debbarma ni gari bokhokjakmani, tai sir Bidyut Debbarma ni gari bokhokjakmani, abono je bokhoknaino jotono chwng arrest ma khainai, arrest khaiya hwnkhe chwng tei amo hai kheno haino hai teisa rally kotor khainai, aswk nani simi. Hambai.